Baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Lajinna Buses kane lahi maraba simanin taj. La ilaha, kontaata ali la kuwo to baake, ŋa ali kontoŋ koteke. Bii de, n ka a le ko ka a bee fo back to the top again. Mu tereŋ koteke, ali niŋ ali baadimmaa loŋ Jammeh Jiilankoo Jatoo. KB4 Radio loŋ interview miŋ keta jaŋ bii. Komi ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, n ka a le ko Jiilankoo Jatoo, niŋ i ye a je n niŋ ɲiŋ sembe baa naata, n ka ali a moyi le, n ka a le pewu. Tap, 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 pam. Walam. Jata baalu le ka tara n fee ɲoo la studio kono. Jata baalu bi jaŋ de. Bari Mandinkoolu ka miŋ fo ko cokoroo diyaata woloo faŋo daa le kono. Jatoolu bi jaŋ. N be mayikoo dii la le, itolu ye i faŋo fo moolu ye janniŋ n ka duŋ kacaa kono. Jata baa, mayikoo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ali niŋ ali baadimmaa loŋ Jiba Kuloo. A baraka baake baadiŋolu, ntolu le ŋa a moyi ɲoo la, Jiba Kuloo kumata. A ye kumakaŋolu dii minnu ye a loŋ ko i kummaayaata, anduŋ i nente kuntaŋyaa la mukku. N ko, ali ye a loŋ ne ko waati wo waati niŋ ntolu dunta naŋ studio kono, luntaŋ baalu le ka tara n fee ɲoo la, Jiba Kuloo dammaa te de. Lajinna Buses kane lahi maraba simanin taj. Ŋa mayikoo dii doo la, wo fanaŋ ye a faŋo fo moolu ye. Baadimmaa, too aniŋ kontoŋo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ali la baadimmaa loŋ Oga Sane. A baraka baake baadiŋolu, ntolu le ŋa a moyi ɲoo la, Sane Balamaŋ kumata, Kumbaliŋ Fiŋ. Ŋa i kontoŋ, ŋa i tentu, ŋa i jayi, n kontaata ali la kuwo to baake baadiŋolu. Ali ye a loŋ ɲaamiŋ KB4 Radio loŋ interview miŋ ka naa waati wo waati, inshallahu rabbi. N kontaata ali la kuwo to baake, Jiba Kuloo. KB4 Radio, Oga Sane, once again, welcome to KB4 Radio. Ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ali la naa ye n kontaani baake, anduŋ alhamdulillah, ŋa Ala tentu, subhanahu wa ta'ala. Janniŋ n be duŋ na kacaa kono baake, kibaaroo doolu bi jaŋ minnu ye a loŋ ko ŋa a futandi jamaa moolu la. Wo lemu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ January karoo a tili 31, Jammeh Jiilankoo Jatoo, doolu le ye a muta kotoo ti, miŋ too sifoo. I ko APRC nkoolu bee kumandi jee, moo bee ye danku jee. Woto APRC nkoolu bee buuɲaa bi jee, especially the national executive, ali buuɲaa bi jee. N kontaata ali la kuwo to baake baadiŋolu. Kontaani baakataŋo de. Bari, Jiba Kuloo, Oga Sane, n bi naa duŋ na kacaa kono foloo, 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 foloo. Kuu le be keriŋ bankoo kaŋ, moo bee le ɲaa ye a je. Wo lemu muŋ ti, dorokoo dunta bankoo kaŋ. I ko President Jammeh le ka dorokoo dii ali de, wo le ka fo nuŋ jaŋ. Bari sanji 22 n nene maŋ drogue container wolu je jaŋ i ye i muta. A jaahaloo warata bituŋ, Jiba Kuloo, tuma doo i si idea soto noo ka tambi ɲiŋ kuwo kono, Jiba Kuloo, mayikoo. A baraka baake, Jammeh Jiilankoo Jatoo, i la kumoo beteyaata, hasiyaata, n de ye muŋ fo wo loŋ tooɲaa ti. Ɲiŋ dorokoo de a diyaamoo siyaata le. Baawo i ko President Jammeh loŋ drogue diilaa ti nuŋ, because waatoo miŋ na a ka naafuloo bondi ka a dii moolu la, i ko a ka dorokoo le dii. Foolaalu ye wo kumoolu de fo nuŋ at that time. Baawo ate ka a bondi le ka a dii moolu la fi sabilillah. Baawo i ko drogue kodoo loŋ. M bi jee, m bi jee, m bi jee, m bi jee, Gambia has decided naata. Ŋa a je ko, minister miŋ ye a loŋ ko drogue dealer loŋ, i ye wolu le naati i ye i ke minister ti. I ye moolu bondi naŋ tubaabuduu miŋ ye a loŋ ko drogue dealer loŋ, i ye wolu naati i ye i bula mansakundaa kono ko wolu loŋ ministers olu ti. Like waatoo miŋ na Mai Fatty bi jee, i ko nuŋ drogue dealer loŋ nuŋ. Henry Gomez fanaŋ the same thing, i ko drogue dealer loŋ. So i ye ɲiŋ moolu le naati nuŋ i ye i bee kensuŋ ɲoo kaŋ, i ko drogue dealer loŋ. I ko mansakundaa. So then Jiilankoo, ɲiŋ kuwo be ɲaamiŋ, there was a time dorokoo nene fintita Gambia kono jaŋ. Tukutuku yereŋ. Moo maŋ a loŋ. Kiloolu. Kiloolu, moo maŋ a loŋ dorokoo dunta daamiŋ. Then yaara faŋ duŋ ɲiŋ moolu, i ye i la ɲiŋ diplomatic passport miŋ bee dadaa, i ye a dii drogue dealerolu la. Because of ɲiŋ diplomatic passport ɲiŋ, a be nuŋ wo maanoolu le bulu, that man miŋ ye a loŋ ko, i ko wo le dorokoo ɲiŋ naati naŋ. Anduŋ dorokoo ɲiŋ siyaa baata le. It's too much. But bii, wo dorokoo ɲiŋ fele Interpol la intercept Gambia kono jaŋ. I ye a nooma naŋ ne, ka bo a bota naŋ daamiŋ, fo a naata i ye a loŋ ko a la final destination o mu Gambia le ti. Woto yaara faŋ duŋ ntolu ŋa mansakundaa dookuulaalu le soto miŋ ye a loŋ ko drogue dealer loŋ. Nte be a fo la wo le ɲaama, anduŋ a be wo le ɲaama fanaŋ. Jiilankoo, we have to be very careful. Ɲanta ka ke kuu baa le ke, ɲanta ka a jiibee le dorokoo ka tiɲaaroo muŋ ke. But i ye a je le baataroo buka tooɲaa je. Baataroo, wo ɲaa buka tooɲaa je. Hani i ka a je ko 1, a ko i ko 100 loŋ. Because muŋ ne kanja ale fanaŋ ye i daa wo le ɲaama. Ŋa moolu je le muŋ ye a loŋ ko wolu naata ka testify TRRC. Sila Ba Samateh naa loolu. Wo Sila Ba Samateh, moo doo naata ko drogue dealer loŋ. Bii wo moo kiliŋo ɲiŋ, wo le taata Barrow yaa, a ko a be Barrow le NPP. So, fo i lafita ka a fo moolu ye ko NPP la supporter, ɲiŋ muŋ ka ɲiŋ kodoo dii i la, i ye motoo saŋ, fo drogue dealer loŋ baŋ? M be ɲininkaaroolu la. N lafita i ye jee fanaŋ seneyandi moolu ye. Because ntolu ɲaamammaa, ntolu maŋ stupid, m maŋ dolo miŋ, m maŋ kaanaa miŋ. Because i be a je la ko, niŋ a tara drogueo naata le fo a dunta Gambia kono jaŋ, fo tubaaboolu naata ka a je ko drogueo le be duŋ Gambia kono. Woto jumaa loŋ drogue dealer ti? Fo Mansakundaa loŋ drogue dealer, fo Adama Barrow loŋ drogue dealer ti, m maŋ a loŋ. But ɲiŋ kuwo niŋ i taata i ye a kisikisi baake, i be a loŋ ne ko definitely Mansakundaa baramaalu, wala moolu miŋ ye a loŋ ko business tycoon-olu loŋ, wolu daa be ɲiŋ kuwolu kono le. Jiilankoo, there was a day, forum doo kono n diyaamuta, n ko i ye ko, Gambia drogueo be overflow kaŋ jaŋ ne. I ko n ye ko m be faniyaa la. N ko gaa yi de, saayiŋ m be example kiliŋ dii ali la. I ye a je le moo jamaalu bi jee, investor jamaalu bi jee, wala diplomatic passoo dii moo jamaalu la, i ka a fo le they are businessmen. So i ka naa le i ye sopundiŋo yele, wala i ye ko factory ndiŋo yele, i ko i ka ɲiŋ bagaasi kaari le dadaa. Like niŋ i taata juubee, wo maanoo muŋ ye kidoo naati daŋ, that Jawara. Wo muŋ ko a ka mentel lokoti le dadaa. A la factory be around Lamin maafaŋo la. But niŋ i taata juubee, saayiŋ a la wo product ɲiŋ, ali ka a je marché jumaa le kono? I buka a je marché kono. But i ye wo siifaa dadaa just to fake the mass. But later on, n naata muŋ je, ŋa a je ko a ye kidiyoolu le dundi naŋ Gambia kono jaŋ. Anduŋ ŋa a loŋ ne ko saatee niŋ a be canjaŋ na, kidiyoo le ka a tee aniŋ drogueo. Because niŋ i ye siira maafeŋo ma, i ka kidiyoo le sika, ka boyi moolu kaŋ. Fo ɲinnu lafita ka Gambia ke moolu ye war zone-olu ti baŋ? I lafita ka Gambia ke moolu ye Mexico le ti baŋ? I lafita ka Gambia ke moolu ye Colombia le ti baŋ? Because wo moo kiliŋolu le bi jaŋ, the same people, the same bunch of criminals. Bii wolu le be Mansakundaa support kaŋ. Because i ye a loŋ ne ko ɲiŋ Mansakundaa made in Senegal loŋ. Just useless people wolu le be a kono. I ye a loŋ ne ko ɲinnu, i neenee be diyaa la le. So i naata i ye moolu la diplomatic passolu bee dii ɲiŋ drug dealer la. So bii m be ɲiŋ situation le kono. But these people, they don't care about you and I. Oga Sanneh, i maŋ faale moolu la. Itolu lafita muŋ na, dankoo m be a soto la ɲaamiŋ, m be a domo la ɲaamiŋ, m be fondinkee tiɲaa la, m be generation-o tiɲaa la ɲaamiŋ, puru ŋa a je ko ntolu ŋa n fankoo soto, wala ŋa nafaa soto jee. But how many youths be wolu le tiɲaa la at the end of the day? Doolu dokoo, doolu faa, doolu fenke. Wala na ɲiŋ drug dealer, niŋ i ye moo wo moo muta, i ye a kasaara. Because kasaara moolu loŋ. Wolu ɲinnu ka soro ne i caaboo fayi baa kono. Wala niŋ a necessary ta fo ali i landi ali ye i buŋ kidoo la. Kaatuŋ ko muŋ ne keta, i be moolu le encourage kaŋ puru moolu ye boyi moo kaŋ. Because niŋ i ye siita feŋo ma, i buka tara i faŋ bulu. I si i baa faŋo je, i ye i baa neŋ. I si i baa faŋo faa noo. Fo i ye a meŋ ɲinnu muŋ ka loo ka i la wululaalu faa wala i ka kuu doolu ke. Fo i ye a miira kenseŋ noo. Kenseŋ nte, i ka feŋ ne taa. Wo le muŋ ti, wo le ɲiŋ siira jawolu ti. Siira maafaŋ jawolu ti. Bii i be wolu le kaŋ. Woto yaara fanduŋ, moo wo moo ka loo a ka a fo ko bii nte ka Adama Barrow la Mansakundaa le support. Yaara fanduŋ i be drug dealer le support kaŋ. Lannumoolu muŋ ka a fo, wala lonnaalu muŋ ka a fo bii ali ŋa duwaa ɲiŋ Mansakundaa ye tiɲaa de. Yaara fanduŋ Mansakundaa muŋ naata ka atolu la generation-o tiɲaa, ka ali diŋolu tiɲaa, atolu be duwaa kaŋ wo le la. Woto yaara fanduŋ, atolu be ka duwaa moolu la muŋ ye a loŋ ko wolu le be Gambia kasaara kaŋ. Bii atolu loota bii ali ka siisolu buta ka a fo ntolu mu moo kendoolu, ntolu mu lannumoolu ti, ntolu le be duwaa la. Atolu la duwaa maŋ jaabi ko woto. Ali ye kuraŋ jelu le jindi jaŋ? Ali ye sadaa jelu le bondi jaŋ? Waaye wo sadaa jee a maŋ jaabi de. Because every day Gambia be muruŋ kaŋ kooma, every day Mansakundaa be muruŋ kaŋ kooma. A jiibee ɲiŋ bee muŋ be keeriŋ. Because i ko haa, democracy le be keeriŋ, haa, i ye a loŋ, you know, kuu doo bi jee. Hey, Gambia ŋa n faŋ dundi bulu le kono, miŋ ye a loŋ ko ntolu le si n faŋ bondi naŋ a kono. Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ Mansakundaa maŋ naa puru atolu ye. Criminalolu le be ɲoo kaŋ. Gangster le be ɲoo kaŋ. Jiba Kuloo mee kuntu, Ala maa Ala kaanee kuntu. Allahumma amin. I ka pointo meŋ fo teŋ, Oga Sanneh la pointo loŋ, bari m be n dulaa cokosi la domandiŋ. I ye a kalamuta ko UDP, Adama Barrow bota wo le to. Aha kay. Bari UDP benta daa wo daa, i ka a fo le ko 2021 UDP. M maŋ a loŋ i ye muŋ ne soto jee. UDP, i la kuwo de fo balafaa. Ɲaadi? Because ŋa a naa kola faŋo te arijana. I niŋ Ala teema, nete munkoo te arijana. Nete munkoo te arijana. Nete munkoo te arijana. I niŋ Ala teema baŋ? Wolu kasaarata le. Moolu muŋ ka furee daa jiyo taa ka a tabi ka a dii moolu la i ye a domo. Ka almaamoo la kaburoo wuri, ka murubaa ke a kono, ka a safee niŋ kaatumoo la puru Ousainou ye mansayaa. Allahu akbar. Jiilankoo, m be kuma kiliŋ fo la i ye. Ite kabiriŋ i wuluta fo bii, i nene ye a je misiri jumaa i ye a pentu niŋ yeloo kola la? Kiliŋ fo n ye. No, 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 n nene maŋ wo je. N nene maŋ wo je. Ŋa a miira saatee kiliŋ bi jee. Fo, before the collation bi naa semboo to baŋ. Fo i ye a ke jee le, janniŋ collation o bi naa semboo to, fo i ye a ke jee le after kabiriŋ collation o naata. Ŋa penturu ash color le je, wo le mu faratoo. Fo faratoo baŋ. Fo mintoo. I la jaameŋo miŋ be siloo kaŋ. Jiba Kulo ye tooɲaa le fo de. A ka muta ko, i la ɲiŋ kumoo bi taa ke la tooɲaa le ti. Nte muŋ ko de arijana de. A ti jee. So UDP, i ye a loŋ i ko i be moolu faa la le naturally. So n si a fo i ko rest in peace. But niŋ i ye a je bii UDP niŋ UDP, hani ɲiŋ coalition o faŋ nte ka a fo le UDP led government no. A ka muta ko Ousainou niŋ Hassan. No. Ɲiŋ doo Adama niŋ Ousainou loŋ. I know. Haa. I know. Adama bota Ousainou le bala. Ŋa wo le je de. Adama naata Ousainou kumandi, a ko faa. Instead of Adama Awa, i ye a loŋ i ka a fo Adama Awa, Ousainou Hassan. Bon, ɲiŋ doo ye a change le. Fula. Ŋa wo le je. So Adama ye Ousainou muta faa ti, Ousainou fanaŋ ye Adama muta diŋo ti. Baa niŋ faa niŋ diŋo be kuma la. Ay, kabiriŋ wuloo ye muta. Janjaŋo keta. Gaaruwaalee be ke la, reggae juwolu be ke la. Haa, ɲiŋ doo be loo la jana, ɲiŋ doo be loo, i be ɲoo ti feŋ ke la. But i ye a loŋ, wo loŋ rek, duniyaa be teŋ ne. I ye a loŋ, niŋ ɲiŋ maŋ ke n te karaŋ na. Yaara Fandu ɲinnu ka muŋ bee kumandi, sanji 22, sanji 22 m be keloo la. Yaara Fa i la keloo bee taata naata, i be drogue kuwo le kele kaŋ. I la kuwo naata naata, i be feŋ ne kele kaŋ, muŋ ye a loŋ ko i be i la poosoo le kele kaŋ. Ɲinnu maŋ tara ka kele kaŋ Gambia ye. Wo le la hani niŋ i ye i la diyaamulaalu faŋo moyi, i ka muŋ ne fo, ntolu muŋ bataata sanji 2, sanji 22. I fele i ye moolu taa muŋ ye a loŋ ko wolu maŋ bataa, wolu fele wolu be a tulu niŋ jaboo kaŋ. I ye a loŋ i ye belief kiliŋ ne soto, Jiba Kulo, m batu baŋ. Itolu ye a je le ko miŋ bataata, wo ɲanta a domo la le. N ko, kiilaa ɲimaa alayhi salatu wasalam ko banku kanoo mu, a be liimaaniyaa foloolu le kono. Bari, itolu ko niŋ miŋ bataata, i ɲanta bankoo la kofa sika la, i ye a dii ite la, i ye a ke i la jiboo kono. Butu i ye tara wo dendi ka baaduŋo la, i ye a loŋ the next thing i ka naa muŋ ne ke, maaɲoo rindiŋ, dindiŋ, i faŋolu ko ɲaa n na maaɲoo diŋo. Non, non, n tooriŋ la baŋ. N tooriŋ la baŋ. Jiba Kulo. Yes. Lajinna mu ses kani lahi maraba simani taj. Ŋa maayikoo dii Oga Sade la. Kendiŋo korontuta. Sade Bala baŋ. I ye a kalamuta miŋ be keriŋ. UDP la kuwo, m be wo le kacaa kaŋ, because Adama Barrow bota wo le to. Bari i ka miŋ complain, komi ŋa Jiba Kulo ɲininkaa meŋ, itolu fanaŋ be miŋ fo kaŋ ko 2021. I ko i ye doo le kumandi, i ye a toolaa His Excellency la. Bari tooɲaa, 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 niŋ i naata a juubee faŋo, i ye a mara His Excellency faŋo ye a muta. Wo niŋ i ko His Excellency, i ye a too fenke rek, i ye a kuntu merit, a ye a landi siŋo to. I ye a kalamuta UDP nkoolu ko 2021 itolu le ka taa palee kono. M maŋ a loŋ muŋ ne mu ite la miira daa ti ɲiŋ kuwo kono, Oga Sane. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Jilanko, m be i kontoŋ na, Jiba Kulu, m be i kontoŋ na. Tooɲaa, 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 niŋ i ye a moyi ko i be mansayaa la, i be hikima soto la. Bari niŋ i maŋ hikima soto, i te Gambia mara noo la, i te a samba noo la. UDP nkoolu mu party miŋ ye a loŋ ne a faata dek. Londoo te minnu bulu, i te bankoo samba la noo. Ka a fo ko n karanta le, londoo be n bulu, hikima be n bulu, n faa mu wolu. No, UDP, ali a fayi ye dahaa. Gambia maŋ ke i taa ti. I te cosaanoo loŋ na ka tambi banku tiyolu ti. Ousainou Darboe, a nene te ke la mansa ti. Aduŋ a nene te sii la Gambia bankoo kaŋ. Kaatu munoo, kabiriŋ a be kasuwo to, joloo be a siŋo koto. Moo wo moo joloo be a siŋo kaŋ, a te Gambia mara noo la. Wo hikima te a bulu, makaamoo te a bulu puru ka Gambia samba. Haa. Fulanjaŋo, UDP ye a miira ko itolu le ye Adama Barrow londi. Itolu le ɲaamenta ka tambi Adama Barrow. Bari Adama Barrow, moo si a fo noo, ate le hikimata ka tambi UDP. Kaatu saajii diŋolu minnu ye a loŋ ne, hakkili te i la, londi te i la. I ye a miira nuŋ ko itolu la mansayaa wo le tambita Adama Barrow. Adama Barrow naata, a ye feere, a ye bee boyi. Bii itolu moo kiliŋolu i ka loo, i ka Adama Barrow neŋ. Wo le ye a tinna niŋ n ko UDP te mansayaa la Gambia bankoo kaŋ, aduŋ sadaa wo sadaa i be miŋ bondi la bankoo kaŋ, a te jaabi la. Kaatu munoo, i ye bankoo tiɲaa, i ye a kasaara. Bankoo dunta nimisoo kono UDP la siŋo koto. Haa. A baraka baake, Oga Sane, i la pointoo kummaata baake. Niŋ i naata a juubee, i ye pointoo miŋ fo a kummaata, because UDP, itolu be a fo kaŋ ne, a diyaata miŋ ye, a koyaata miŋ ye, 2021 i ko i be jee. Bari i ye a loŋ, i ye point kiliŋ fo teŋ, a kummaayaata baake. A maŋ ke komiŋ radio diyaamoo i be wo le la, hani i ye cosaanoo le fo Gali ye. Joloo dunta Ousseynou siŋo koto, a te mansayaa la. Niŋ i maŋ laa i la mooroolu, i te i la sakaaroo ke jee, a fo i ye ko Gambia bankoo la a la ruwaanoolu minnu be marariŋ a la mansayaa la, i ye muŋ ne fo niŋ joloo dunta moo miŋ siŋo la walla i ye kasoo laa? I ye a fo i ye exactly miŋ bi jee. I ye a moyi, anduŋ, ŋa ɲiŋ kalamuta fanaŋ, hani fo bii NPP nkoolu, ɲiŋ dorokoo miŋ fintita bankoo kaŋ teŋ, i daa be jaariŋ hani fo saayiŋ. I ko, itolu kay 2021, itolu le bi jee. Oga Sanneh, anduŋ ŋa a loŋ ko, moo le mu i ti, i ye cosaanoo kalamuta baake. Ite ye a loŋ, nte ŋa a loŋ. A maŋ jari diyaamoo ye siyaa. NPP nkoolu ko 2021 i be ofisoo kono. M maŋ a loŋ muŋ ne mu ite la miira daa ti, aniŋ i ye muŋ ne soto ka Bantalankoolu yaamari. Ok, Jilanko, i ye daamiŋ to ɲininkaa, ŋa i la kumoo moyi le. APRC diŋolu, Gambia diŋolu, Afrika diŋolu, i be soŋ na ko tooɲaa tooɲaa, Baabili Mansa Ala ye a so hikima. Aduŋ NPP ka a fo ko i be Gambia mara noo la, ka a mara kotoke. No, i te a soto la bankoo kaŋ. I la waatoo le banta. Aduŋ i la waatoo si jamfa ɲaa wo ndiŋ ɲaama, a maŋ tambi kari naani. Niŋ Ala sonta, Mansa Baa, Mansa Kallankee, ruwaan kendoo la duŋo bankoo kaŋ. Ruwaan keebaa miŋ ye a loŋ ne ate le ɲanta Baabili Mansa tek-tek la ka a seyindi naŋ. Niŋ Ala sonta, a niŋ kari naani, NPP be jii la bankoo kaŋ, a be koyi la moo wo moo la. Feŋ miŋ ye a loŋ ne a be koyiriŋ moolu ma. Aduŋ feŋ miŋ ye a loŋ ne fanaŋ a te bàyyi la APRC ka muruŋ back to the power bankoo kaŋ. Bankoo jandi i ka a ɲini, i ka cosaanoo loŋ. Cosaanoo a ye ke taa ti. Puru i ye a fo ko n na siiraŋo nte le taa mu. Gambia a si muruŋ ɲaa wo ɲaa, APRC le taa mu ɲiŋ dulaa to. Haa. Niŋ i ye a je UDP, i maŋ pare ka chance dii Adama Barrow, i ye a miira ko bankoo la cosaanoo itolu le taa mu. Bari i filita le. Baake. Yeah. Baa, baa, baake le. I fili baata bankoo kaŋ. Baake, baake. Kaatuŋ n si miŋ ɲambaasi jee, wo le mu ɲiŋ ti, i te bo la naŋ Mandiŋ i ye naa fo Gambia bankoo kaŋ, Gambia ye ke i taa ti. Miŋ be bo la Fooɲi, a te taa fo Mandiŋ, Mandiŋ a ye ke a taa ti. Haa. A baraka baake, Oga Sanneh, point kiliŋ fo a kummaata baake, i ye n hakkiloo bulandi n na audio foloo miŋ ye a tinna Jammeh Jilankoo jatoo faramansata. Luŋo miŋ na m be diyaamu kaŋ bankoo la taarikoo la, ali n so domondiŋ ŋa muru kooma. N na ɲiŋ pointoolu a ka diyaa moolu ye baake. Because waati wo waati i ka ɲiŋ fo n ye le, n lafita i kacaa moolu ye bankoo la cosaanoo la. Aniŋ nte ka a laa daamiŋ, n ka kaloo le laa jee, n ko i ye ko ali jikita moo wo moo la Gambia bankoo kaŋ, ko a ye ɲiŋ bankoo loŋ ne. Ali a kumandi a ye sii ŋa Kuraanoo landi. Oga Sanneh, ɲiŋ bankoo siiraŋo kumakaata le foloo. Gambia bankoo siiraŋo kumakaata. N lafita ŋa diinoŋ kacaa a kono baake de. Jiba Kuloo, hold on. A kumakaata. A kumakaata muŋ ne la? Sir Dawda Kairaba Jawara aniŋ alifaa toomaalu kabiriŋ i siita i ye a je ko Gambia la siiraŋo a ɲanta kumakaa la le. Wandi taa loŋ. Jawara karafata siiraŋo la le. Batu ŋa a fo moolu ye i ye a loŋ. A mansayaata bari a karafata siiraŋo la le. Niŋ i ye accident je, Jawara kanata naŋ miŋ na helicopter kono ka joloŋ naŋ. Kaatumoo le ye a muta, anduŋ kaatumoo maŋ ɲaŋ ka a muta. Niŋ a ye a tara ko a fansuŋ taa loŋ walla bankoo bee taa loŋ. I tuloo loo baake de. Jawara la joloŋo naŋ helicopter kono. Moo doo faata jee, ate maŋ faa. Doolu ye i doŋ ne ɲiŋ bankoo kaŋ, a maŋ jari ŋa i saatee toolu fo. Muŋ ne ye a tinna i ye i doŋ, itolu ye kuu loŋ jee le. Bari a la siyo Gambia bankoo kaŋ, ruwaanoolu le foloo ye ate tomboŋ ka a tambindi, because muŋ ne mu, jamaa jamaa Joolaalu niŋ i dunta i la nasiyoŋo kono, i ka a fo le ko simple. Wo le mu, moo miŋ ye a loŋ ko i baamaa, komi ite baamaa bota koridaa miŋ kono, niŋ i taata jee, ite mu mansa le ti wo suwo kono. Niŋ i ye Jawara la history nooma, a taata fo a niŋ Bayitulaahi la history soota ɲoo kaŋ. In real life, a soota ɲoo kaŋ. Saane Kundankoolu, Jawara niŋ Bayitulaahi la history soota ɲoo kaŋ ɲiŋ dulaalu to. Bari Sir Dawda Kairaba Jawara, niŋ i ye a je a be wuli la ka bo jaŋ fo Fooɲi, ka taa Baajeejewo nooma fo Kanilayi. Muŋ ne ye a tinna? A ye a loŋ ne ko, m be feŋ ne kaŋ miŋ ye a loŋ ko i ye n karafa a la, anduŋ miŋ ye n karafa a la, batu ŋa taa alifaa waliŋ. I ka Yaya Jammeh haasidiyaa siiraŋo miŋ na, a taa loŋ. I ye a tu a bulu. Bari bankoo ɲiŋ, a siiraŋo caaboo le be a la. Bari kabiriŋ Yaya ka taa, a ye siiraŋo bitindi le. A ko niŋ meŋ mu kee ti, a yelemandi ye sii. Siilaa maŋ soto a kaŋ de. Niŋ Yaya siita siiraŋo kaŋ, a ka suleŋ ne. Wo suleŋo miŋ ka jii naŋ ntolu banku diŋolu la neemoo be wo le kono, moo wo moo fintita, i si feŋ soto i be miŋ ke la i la jiboo kono, i niŋ a ye seyi. Yaya ye siiraŋo bitindi, a jaata kar. Bii n fele n ka ɲoo domo, because moolu ka ɲoo faa le puru i ye kodoo soto. I ka doolu kii puru i ye doolu le faa i ye joo. Ntolu ŋa wo bee je jaŋ ne. Gambia bankoo, ŋa kuma kiliŋ fo n be a seyiŋ kaŋ na, niŋ i ye a karafa Jaata kundankoo la, a be a muta noo la le. Bari a te mansayaa noo la. Dankutoo le ye a tinna, anduŋ jee diinonta. Programoo waatoo te n so la a bee la. Bari Jiba Kuloo a bariŋolu ye siyaa soto Gambia la siiraŋo kuwo kono le. Wo le ye a tinna, kabiriŋ nte dindiŋ, niŋ i ye moolu too fo minnu ye a loŋ ko i ye contest election, niŋ i futata Sidiya Jaata, n ko i ye ate ye foɲo. A te taa soto la, ate ye foɲo. Wo le ye a tinna niŋ ali ye a korosi, hani election niŋ a keta, ate jamaa jamaa faŋ, i ka ate dammaa ke le. I si a karafa noo le. President Jammeh palaasoo dii Fabakary Tombong Jatta la kuu le kamma. Bari n te jee fo la de. Ŋa jee tu jee. A dii a la kuu le kamma. Bari n te jee fo la. Bari kabiriŋ Jawara ye moolu kii, a ye moolu kii, security kii, puru i ye mutaroo ke naŋ, miŋ ɲanta kuma ka la. Itolu ye miŋ samba naŋ, i ye a samba naŋ, i ye a samba naŋ, minnu taa mu siiraŋo ti, i ko i ye taa wolu dankutu ɲoo kamma. Kuu mane baa le keta jee de. Minnu taa mu bankoo ti, minnu taa mu siiraŋo ti, i ko i ye taa wolu dankutu ɲoo le kamma. Ntolu bee ŋa a loŋ ne baadiŋ kasinkoolu ka fiŋ ne. Alamaa Ala ye a tu n ɲe. I ɲapita kendiŋ kaŋ, i ye a samba naŋ. Yaara faŋ feŋo maŋ tara Kasinka Kundaa, a be Jaata Kundaa le. I ye a je le. I ye miŋ samba naŋ Jaata Kundankoo lemu. Wo le kuŋo be siiraŋo duuma Jiba Kuloo. N ka history baa le fo ali ye. Moo wo moo ye n soosoo, Kuraanoo samba naŋ n ka n kali. I ye a je le. Hani wo, a maŋ tanayaa. Siiraŋo kumakaata, Jawara siita. Niŋ i ye a je Jawara fanaŋ siita, a ka sumayaata. I ye a dii a la, minnu ye a dii a la, aniŋ miŋ kuŋo be siiraŋo duuma, dankutoo le be wolu teema. Jawara bota jee doroŋ, i ye a taa bulu le. Muŋ ne ye a tinna i ye a taa Jawara bulu? Kabiriŋ a ye remarks dii ko Joolaalu wolu ka muta le Siisee, niŋ i ye i balundi doroŋ, i be i noo kaŋ ne. I ye a buusi a la. Yaya Jammeh, hani a tara ko a maŋ ke ɲiŋ doŋo ti faŋ, Jawara meeta baa kono le, aniŋ President Jammeh ɲolu be negotiation la on telephone. A ye muŋ ne fo a ye, a ko a ye ko, "It's gone, it's gone." Taa. Ate fanaŋ President Jammeh, kabiriŋ a ye siiraŋo taa, a maŋ ɲanka yeloo boŋ. Wo le ye a tinna a ye bankoo taa in cold blooded. A maŋ moo haam. I ye a je le, because miŋ mu, ate la alifaa, ate bota miŋ bala, wo le ye karafaroo ke Jawara la. Saayiŋ waatoo le siita, ate futata tembeto le, miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka taa a la feŋolu taa, a be bankoo taa la waatoo miŋ na, bii niŋ i ye moo karafa koridaa la at that time, a te koridaa samba noo la. 29 years. Fondinkee. Fondinkee. Hani koridaa niŋ i ye a dii a la, a te a samba noo la. Bari a juubee, Oga Sane bota ka miŋ fo, hikmoo le naata. Hidaaya naata, jiita a kaŋ. A dunta a kono, a ye a so hope la. A dunta tap, Ala ye siloo yele a ye. I taa mu miŋ ti, i niŋ moo buka ɲoo saba la. Billahi, wallahi, tallahi, nallahi. N be kali la Ala la kali saba. A fo moo wo moo ye ko, i daa be paraŋ paraŋ kaŋ ka i ɲaa tiliŋ Gambia la siiraŋo la, ali i foɲo. The next president of the Gambia is Yaya Jammeh. Right now, a ye bankoo bula a ɲorita domondiŋ, a maŋ ke komiŋ a bota presidentyaa la le, hani n ka logic le fo ali ye, common sense. Hani n ka hakiloo le fo ali ye, miŋ ye a loŋ ko, a maŋ ke ntolu faŋolu adamadiŋolu la juubeeroo ti, juubeeri kenseŋ kenseŋ, hani. Hakiloo le ka taama jee, hidaaya juubee. President Jammeh kabiriŋ a naata a bulukondiŋ fula le wulindi santo, a ko ate mu jamaani fula mansa le ti. Jamaani foloo, niŋ i ye bulukondiŋolu wulindi, i la ɲiŋ bulukondiŋ diŋo miŋ be bulukumbaa bala, ntolu bee ŋa a loŋ ne ko teemalankoo le ka wara a ti, wo le ka jamfa a ti. Moo domandiŋo ɲiŋ, miŋ be teemankoo niŋ kumbaa ɲiŋ teema, i ye a loŋ ne ko jamaa jamaa a ka ke bulukondiŋ diŋo le ti. Wo mu hani jumaa le ti, wo ka dooyaa le. N bota wo le kono teŋ, wo le ɲiŋ past 22 years. Space o ɲiŋ, miŋ be bulukondiŋ fuloolu teema, Adama Barrow la mansakundaa mu wo le ti. Miŋ ye a loŋ ko a loota tap, a tilinta per. Hani i be coodiiroo la, i la bulukon teemankoo, ate le jamfata bulukondiŋolu bee ti, n ka naa wo le kono. Jamaanoo be diyaa la, niŋ Yaya Jammeh naata, Gambia diŋo bee be a enjoy la. Miŋ ye a kele, miŋ ye a support, bee be a enjoy la. Ɲiŋ ne bi jee, wo le ye a tinna ali a fo ɲolu ye faŋo daandi. Cosaanoo ka loŋ ne, ntolu be ɲiŋ diyaamoo miŋ bee la, itolu maŋ a loŋ ko ntolu be siiriŋ ɲiŋ ne kaŋ. Jiba Kuloo, saatee doolu bi jaŋ de, niŋ i mansayaata, i maŋ futa jee, i la mansayaa neŋ te sumuyaa la muk. Fo i ye jii. I te a enjoy la, i te jonkoŋo loo la, i be tara la fitiriŋ ne, hani moo me i attack, i be tara la fitiriŋ ne. Wo le ye a tinna niŋ n ko ali ye ko Adama Barrow maŋ tara siiriŋ State House faŋ kono, Jawara ye miŋ tu jee, miŋ be nuŋ former 25 dalasoo bala. Buŋo miŋ be a kooma, Gambia la State House le wo ti. Anduŋ wo State House fendoolu le be marariŋ a la. President Jammeh taa kutoo, minnu be nuŋ jee, wolu ye a loŋ ne miŋ ka ke jee State House kono. Kawa kuu jamaa lelu be keriŋ, ali a fo moolu ye i foɲo. I kana taa i faŋo duŋ kuu to, i maŋ miŋ loŋ ko. Because miŋ bi jee wo le ɲiŋ ti ko kuwolu kana faliŋ ne, komi Oga Sana ye a fo ɲaameŋ. Almost a falinta le. Ali futa dulaalu to, daamiŋ ye a loŋ ko i jaata nuŋ kabiriŋ President Jammeh ye a koo dii, i bee le ye jiyo soto. Jiibakuloo kirikiroo be keriŋ bankoo kaŋ. Diyaamoo siyaata. N bi naa duŋ na next topic o miŋ kono, batu ŋa a kuntu, because niŋ wo nteŋ, n bi taa fo baloo le fo la. Jiilankoo, jiilankoo, kuma, kuma, maana, maana, n be batu la. Jiibakuloo ŋa a loŋ ne i ka interest la baake, noŋ niŋ i be kacaa la wo la le. No, fo i ye a miira. Pour que i la kumoo bambandi doroŋ. I ye a loŋ cosaanoo niŋ moo maŋ a loŋ, i ka bori le rek i duŋ a kono. Baake. Tooɲaa, Gambia bii, jamaalu bi jee ka i sisoolu busa ka a fo ntolu loŋ bankoo lansaariyo ti. Ndeysaan, i maŋ a loŋ. Jiilankoo, there is no tree without roots. Yiri ti jee miŋ ye a loŋ ko a maŋ suloo soto. This is it. This is it. I ye moo wo moo je, foundation le be a la. Baake. Baake. Anduŋ n be kuma kiliŋ fo la i ye. Ɲinnu muŋ ka i sisoo busa ka a fo ntolu loŋ bankoo lansaariyo ti. Fooɲi is the only place whereby i ka taa le koridaa luwo ɲiŋ ka ke Gambia ti, koridaa dandaŋo ye ke Casamance ti. Woto Gambia sotota ɲaadii le? Saatee jamaa bi jee bii felente i ye taarikoolu bee taa ka a bee kullolu loŋ. Baake, hani Gambia faŋo wo le be keriŋ. Niŋ i ko i ko Banjul, i ka a fo le haa Batos. Jumaa loŋ Batos ti? Kujabi. Musa Ngom la a ko Batosoo Kujabi. Banjuloo Kujabi. So, Bakaw. Jumaa taata wo Bakaw, wo loŋ Sita juwolu ti. Wo doroŋ. Jeshwang, the same thing. Gambia la airport foloo muŋ too loŋ Jeshwang nuŋ. Kololi na moolu loŋ. So saayiŋ ɲinnu muŋ ye a loŋ ko wolu le ka naa ka ɲiŋ tribalism taa ka a dundi society kono ka moolu niŋ moolu bula ɲoo kaŋ ka a je ko itolu le taa mu Gambia ti. Wala na hikma niŋ i maŋ a soto i buka jeeroo ke. Wala niŋ i ko i ko finkintee siyaata le. Finkintee doolu be, wolu doolu ɲaa be feeteeriŋ ne. Waaye i buka jeeroo ke noo. Wolu le be siyaariŋ society kono. Alkuraanoo la aayoo le mu a ye miŋ fo, a ko summun bukmun umyun fahum la yabsirun. A ye wo le fo. I ye faniyaa taarikoo bondi, i ye tooɲaa taarikoo fo moolu ye. Fannene le wo ti. Niŋ i ye a je Jammeh ye Gambia samba, kuu le ye a tinna. Daliiloo le ye a tinna a ye Gambia samba de, ko i ye a fo ɲaamiŋ. Sanji 29, 29 years old. A ye hikma muŋ soto at that time, Jammeh a si diyaa a ye noo, a si a fo ko saayiŋ, muŋ keta nuŋ 81 m be a nooma la le. Because dindiŋo loŋ at that time. But Ala naata hikma dii a la, a ko a ye ko, hey, Babili, look, kana ɲinnu nooma. Ite ye a jiibee i be Gambia defend la ɲaa, ɲiŋ ne ye a tinna a succeed-ta. Ɲiŋ keebaalu jiibee muŋ ye a loŋ ko 60 something years, 50 something years, 70. Ala maŋ wo hikma dii i la. Woto i ka daamiŋ ŋawti ŋawti tanteŋ. A jiibee saayiŋ, Jammeh la waatoo, how many millions i ye wo le dii a la nuŋ? A ye muŋ soto nuŋ ka Gambia develop a la? Yaarafaŋ Jammeh la kuwo barakoo bi jee. A la wo sanji 2 doroŋ. A ye wo domandiŋo ɲiŋ, wo ye barakoo soto, wo ye siloo dooku. Bii ɲinnu jiibee Ala naata kuu jamaa dii i la, kodi jamaa dii i la. Waaye hani saayiŋ barakoo te i la kuwo to. Woto m be a fo la Babili mansa, duwaa le be a fee de. Anduŋ Babili a dammaa maŋ a dookuu de. Ŋa muŋ, m mamaɲolu ye muŋ ke nuŋ i la moo kendoolu la. I ko moolu ye ko ali maŋ ali koomoo sumuyaa la. Ali maŋ ali koomoolu baraka la. Wo baraka kiliŋo wo le be taama kaŋ fo bii. Anduŋ m be kuma kiliŋ fo la i ye. Waati be soto la, lonnaalu be siyaa la n kono baake. Yes, wo be looriŋ. Moo wo moo ko i be ke la kuu ti le, fo i ye bambuŋ kooma diyaa kuyaa, a luŋo ka naa le, insha Allahu Rabbi. Wo be looriŋ ne, wo be looriŋ ne, wo be looriŋ ne, wo fo koteke. Jiilankoo, i meeta muɲa la le. I meeta moolu faa la le. I meeta moolu kasaara la le. Waaye m be kuma kiliŋ fo la i ye. Ɲiŋ triple B be link la le. No, wo a link ta le fo ka pare. A link ta le fo ka pare. Jiilankoo, niŋ Joolaa ko i ko jimuteŋ, n kana a miira ko i ka moolu dooyaa le de. Jimuteŋ, wallahi, wo le ɲiŋ bee wuluu bii. Jimuteŋ, ali muɲa, ali sabari. Bii wo sabaroo m be wo le kono, wo le Ala naata Fooɲi mansa bondi naŋ Gambia kono. Hani i taata i la taarikoo faŋo jiibee, i si mansaalu bee fo fo i ye futa Fooɲi. I ye jump Fooɲi la. I ka a fo mansa maŋ soto jee. I ka naa muŋ ne, i ka naa Kombo, i ka a fo Kombo Silla. Aduŋ Fooɲi loŋ siidulaa foloo ti Gambia kono. Aduŋ Kombo Silla, a la taarikoo niŋ i ye a nooma, i ye a kasaara muŋ to le, i ye a kasaara Buluf le. Woto buka fo de. A te fo la. Buluf, Buluf kuwolu le ye a kasaara. Dindiŋ mereŋ. Jiilankoo taarikoo bi jaŋ ne muŋ ye a loŋ ko a be seneyaariŋ set. Boti taata le taarikoo be kullol lo, andiŋ niŋ i taata jamaa bi jee. Ntolu bota naŋ mun to, ali bota naŋ Mali. Atolu si bo naŋ Mali, ali naa ali moolu tara jaŋ, atolu ye geŋ, atolu ye taarikoo loŋ ka tambi ntolu ti. Ko hani n ka ŋunuma. I ye a loŋ muŋ ne ɲiŋ bee saabu, famma jiyo le ye a saabu. Because of nuŋ to niŋ moolu naata naŋ ka a fo ko n naata le niŋ i ye sii, i ye a fo, haa, i naata le, haa. Ok, saayiŋ ɲiŋ palaasi kaari n be a dii la le. Niŋ a meeta i si a fo, haa, saayiŋ n bi naa alikaaliyaa bondi la jee. M buka i muta feŋ ti, because at that time, waato Islaamoo maŋ tara n kono baake, because jamaa most of the time, n na moolu ka taa nuŋ dolosoolu la. Waato Islaamoo maŋ soto, i ka temeŋo le bayindi. Anduŋ, ntolu le moolu ti muŋ ye a loŋ ko, Jiilankoo, m be kuma kiliŋ fo le. Niŋ i ye maamaɲolu jiibee muŋ ye a loŋ ko i maŋ ke noo misilimoo ti, Sooninkeelu loŋ. Itolu le moolu ti muŋ ye a loŋ ko i ka baadee ke le comme Araaboolu, Makka ka baadee ke nuŋ ɲaamiŋ. Waatoo i maŋ ke misilimoo ti. I ka dinkoo siŋ ne, i ye naa dinka doo siŋ a bala, i ye furee bula jee. Waatoo Sooninkeelu loŋ de, i maŋ ke misilimoo ti. I ye wo londoo soto muntoo le? Woto yaara fando niŋ i ye n na taarikoo jiibee, a keta taarikoo meŋ taarika jambaa loŋ. Jiba Kulo, m batu, m be kuntu, Ala maa, Ala kana i kuntu. Pat, m batu, o ka baloo kandi daa. Allahu Akbar. Haa, wo le ye a tinna. Taarikoo. A kummaata ŋa ɲiŋ dulaa cokosi naŋ. O ka a soto jaŋ na domandiŋ. Nene ŋa history explain. Waatoo n lafita nuŋ puru dindiŋolu ye haaɲi. Boysolu ye haaɲi. I ye a loŋ ko, niŋ i be yaa kana sila. M be diyaamu kaŋ ŋa audio bondi niŋ Joola kaŋo la, n ko i ye niŋ i ye a je ko Jikaabo. Kaaba, Jikaabo maŋ sayi. A bota naŋ wolu to. Jiba Kulo. O ka sane batu ŋa maayikoo dii i la. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Jiilankoo Jiba Kulo. Tooɲaa, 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 tooɲaa. Niŋ n ko m be tooɲaa fo la bankoo kaŋ, Mandinkoolu te soŋ na. Gambiya diŋolu minnu ka i susoo konkoŋ, minnu ka i kufuru, i te lafi la, bari tooɲaa bee muŋ kiliŋ, ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. A jamaanoo motoo maŋ soto. I si keebaa je, a si bo Casamance ka naa fo Gambi. Siŋo la motoo maŋ soto waati miŋ na, Mandinkoolu maŋ tara Gambiya bankoo kaŋ. Aduŋ Mandinkoo te bo la noo Mali siŋo la a ye naa fo bankoo kaŋ, Gambiya bankoo kaŋ, puru a ye dulaa soto. Duŋ wo jamaanoo motoo te keeriŋ. Saayiŋ ntolu naata ɲaadii fo ŋa Gambi soto? Fo Mandinkoolu be ntolu saamaŋ na jaŋ baŋ, itolu minnu be bo la Mandiŋ ye naa kenoo soto Gambiya bankoo kaŋ? Aduŋ wo jamaanoo motoo maŋ soto. Bankoo ɲiŋ a nene te diyaa la fo a ye ke Mandinka banka ti. Niŋ n ko m be history nooma la, i ye point le maa miŋ ye a loŋ ne very sensible mu. Point jumaa? I ko Yaya Jammeh a ye karafoo taa a dii Fabakary Tombong Jatta, a daliiloo bi jee. Aduŋ ɲinnu mu toolee diŋolu lemu. A kutu, oga, ange da, a kutu. A kutu. Toolee diŋolu lemu, hikima kiliŋ te i bulu. Aduŋ nte be miŋ fo la Gambiya diŋolu, ŋa muru ŋa ɲoo muta. Ŋa jamfaa fayi, ŋa a loŋ ko bankoo ɲiŋ duniyaa nene te diyaa la fo i ye history yelema a ye ke Mandinka banka. No, muk, a te soto la. Kaatu niŋ i naata i ye a juubee, kabiriŋ Casamance, ka naki fo Kaolack, hani Sirifoolu la naa bankoo kaŋ, jumaalu le ka i jiyaa? Ntolu le ka i jiyaa. M mamuɲolu le ka i jiyaa. Sirifoolu dammaŋolu, i faŋolu, i la siyo Joolaalu kono, i ka kontaani fo i ka lafi n na diŋolu. Wallahi. Woto niŋ i ye a tara itolu be ɲaato, i te lafi la ntolu la de yeloo. N na yeloo niŋ Sirifoolu bee soota ɲoo ti. Woto ŋa soŋ ko ntolu mu Joolaalu pire bankoo kaŋ, ntolu le taa mu ɲiŋ bankoo, aduŋ ɲiŋ siiraŋo fanaŋ. A Mandinka kiliŋ juwo te sii la ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Nte Oga Sane le ye a fo, a maŋ fo n fee. Jiba Kulu, i si kumoo moyi, i si kumoo taa. Ɲiŋ siiraŋo, moolu ka miniŋ miniŋ ka a fo ko kartee be fayi la Gambiya bankoo kaŋ. No. Nte maŋ a je. Kaatu niŋ i ye a korosi, taamaseeroo ka naa, m be n na party launch la, luŋo ka baayi, ID card buka dadaa a ɲaama, aduŋ Gambiya diŋolu maŋ ID card soto, i ye ECOWAS ID card le soto. Ntolu nene maŋ bankoo kartee fayi aniŋ ID card, ECOWAS ID card. Saayiŋ électionoo ka taa, itolu jikita ko électionoo be ke la bankoo kaŋ. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna i la party ka a launch, muŋ ne ye a tinna i ka a sawuŋ sawuŋ? Woto kuu le bi jee. Woto Gambiyanoolu, ali soŋ tooɲaa. Ŋa a loŋ ko Babili Mansa, ate le be bankoo mara la. Niŋ i ye a tara ruwaa naanoo, tonkoŋ naanoo, i ka a fo tonkoŋ naanoo, ruwaanoolu bee be siiriŋ. I ka ruwaani keebaa le batu. Jilanko, n kontaata baake Jiba Kulu, m be ali daŋ na. A baraka baake, baadiŋolu, ntolu le ŋa moo ɲoo la, waatoo fele a banta fereŋ, m bi taa ŋa domandiŋ joloŋ jifoo kono ŋa naa mutu naŋ. Ali niŋ ali baadiŋ maa le mu Jammeh Jilanko Jato, Oga Sane le be jaŋ studio kono bii, aniŋ Jiba Kulo. N kontaanta baake, alhamdulillahi rabbil alamin. I ye a loŋ n ka a bee fo, komi ŋa a fo a la ɲaameŋ, n ka Fama ka operate, muŋ ne ye a tinna, buloolu le ka muta. Bari niŋ n dunta naŋ studio kono doroŋ, bantalankoolu, ali ye a loŋ ko kuu kummaa baalu le ka naa minnu ye a loŋ ko i niŋ kuntayaa maŋ maaɲoo la de. Muku, Joe, kumoo be ali daa, ali abaraka. Joe, baadiŋolu, a fele muruta naŋ koteke. Manojo kontoŋo le mu, a nooto, muruta naŋ koteke, kabiriŋ teŋ ŋa domandiŋ joloŋ jifo kono, a fele muruta naŋ, komi ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ. Ali niŋ ali baadimmaa le mu Jammeh Jiilankoo Jato, bii wo le felentiŋ ali studio kono jaŋ. Aniŋ jumaa le be jee, Oga Sane le mu Jiba Kulo, aniŋ wolu le be studio kono bii. Jiba Kulo, Oga Sane, n taata ŋa domandiŋ joloŋ jifo kono, a fele muruta naŋ. Jiba Kulo, ŋa continuer kacaa la. I ye a je Gambia be ke ɲaameŋ to bii. Anduŋ hani fo bii, moolu kidita i lembata i ko Adama Barrow is the best president Gambia. Adama Barrow loota, a ko de, ate la kuwo, nay leer, nay leer. Je Adama Barrow ko nay leer, a ye a buloo jindi rek, lendemoo dunta, dorokoo dunta. Bari hani fo bii, Gambiyankoolu ko Adama Barrow le itolu, doolu, moo dantandiŋ. I ko itolu Adama Barrow itolu satisfy pour a ye tambi, a ye Gambiya bankoo, a ye mara la. Jiba Kulo, bii m be kacaa la le de. M be kacaa baa la le. M maŋ a loŋ ite ye muŋ ne je ɲiŋ kuwo kono, Jiba Kulo. A baraka baake, Jammeh Jiilankoo Jato, niŋ i ko Adama Barrow is the best president. Naam, wo mu itolu la own jeroo le ti. But nte fanaŋ be a fo la one of the most useless president ŋa muŋ je Africa kono, wo le Adama Barrow ti. Which president? Yes, because president muŋ ye a loŋ ko ite buka loo ka tooɲaa fo i la moolu ye. Aduŋ president muŋ ye a loŋ ko haasidiyaa be a kono, nte maŋ moo je muŋ tambita Adama Barrow la, a la mansakundaa niŋ a la presidency. Ɲaadi? Jiilankoo, niŋ a tara tooɲaa, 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 moo kendoo loŋ, wala i ka a la kendiyaa fo ɲaamiŋ wo le kono. Niŋ a tara i ka a fo le haasidiyaa te a kono. Jiilankoo, bii Adama Barrow ka project jamaa inaugurate. Jumaa le wo projectoolu dada ki jaŋ? President Jammeh. Adama Barrow maŋ loo jaŋ, a ye class wuli saba le loo. Tooɲaa loŋ fo tooɲaa nteŋ? N ka wo kumandi fula kacaa le wo ti. Mbii miŋ, mbii miŋ, mbii maani. Haa. Ŋa wo muta fula kacaa doroŋ no. The same Adama Barrow ka sii ka a fo ko haa, ate la dookuwo, ate dookuwo muŋ ke is too much. Ate dookuwo muŋ ke ɲiŋ 4 years o, Jawara la 30 years o, Jammeh la 22 years o bee kono. You know, ate dookuwo muŋ ke sanji 4 kono, wo le siyaata Jammeh muŋ ke. Haa, tooɲaa sonta le. I ye a loŋ muŋ dookuu siifaa loŋ? I ye kasaaroo muŋ ke ɲiŋ sanji 4 kono, wo le siyaata ite ama Jawara la waatoo ti aniŋ Jammeh la waatoo ti. Because moolu muŋ ye a loŋ ko i ka Gambiyanoo ɲaakuu niŋ talaa kaanoo la ka taa ka birikoolu loo aniŋ nene maŋ feŋ loo. Block laa doroŋ. A ka taa block laa la aniŋ moto wuli kiliŋ bi taa ɲoolu. Moto jelu? Wuli kiliŋ ɲoolu. N si a fo ɲaa empty vehicles. So wo bee ka 1977 politics Adama Barrow naata ka wo le introduce ɲiŋ generation o kono. Ka moolu nene, ka moolu blackmail, ka a fo moolu ye ko ate moolu le be ate bulu. Adama Barrow maŋ trick, a maŋ ke leader ti. N ka muŋ fo i ye, made in Senegal loŋ. Ɲiŋ moo siifaa, kuu kiliŋ, kuu kiliŋ de beteyaata wo to baake le. Ɲiŋ moo siifaa niŋ i kono fata siinoo. A baloo jiibee le, look at the man, a la structure jiibee. Niŋ a kono fata sleeping giants ka. Naam, wo loŋ. Because hani niŋ i ye a baloo faŋo jiibee, i ka a loŋ ko ɲiŋ baloo faŋo maŋ haaɲi bataa la. My brother, i ye a loŋ, n kana a fo n be ɲoo nene la. No, wo banta le. Ntolu ŋa Gambia le je. Adama Barrow maŋ naa Gambia tooyaa la. Because bii, Jiilankoo, a jiibee, nonsense muŋ be taama kaŋ Gambia kono, i nene Adama Barrow moyi la ka a condemn baŋ? Jiba Kulo, thank you very much. I ye n hakkiloo bulandi pointo la miŋ ye a loŋ ko n lafita nuŋ niŋ i ye a kacaa domondiŋ. A jaakaloo warata, a diminnaa warata, a masilaŋo warata, a dewoo warata. A be ke noo la ɲaadi le Gambia bankoo kaŋ, Senegal ka Gambianoo taki. And our police officer, i ye a taki motoo la, Jiba Kulo. The president didn't say anything. Nte maŋ interior minister maa diyaamuta. Nobody from the Gambia government, nte maŋ a moyi de, nte de nte maŋ a moyi ka a condemn. Jiba Kulo, nte maŋ a loŋ muŋ ne be keriŋ. Fo ntolu Gambia maŋ nafaa soto koteke baŋ, i ka ntolu miŋ mara? Are we not important again? Jiilankoo, moo wo moo ye i fo a ɲaa la, daamiŋ diyaata i be jee le jiibee la, if not a be a buusi la le. Daamiŋ diyaata i ye de. I be jee le jiibee la, if not a be a buusi la le. Ŋa wo le je. Kumakaŋo loŋ. Ŋa a loŋ. Niŋ i ye a je Senegalese bi naa ka rubbish ki jaŋ, Adama Barrow be deeriŋ tek. I si a loŋ ko feŋ ne bi jee miŋ ye a loŋ ko, a sumandoo be a to, niŋ a ye a mama, niŋ Senegal le diyaamuta, diiloo be kasaara la. Because bii a la internal security wo Senegal le loŋ. Don't be surprised, i si camera faŋo ke noo a la buŋ kono, i ye a la kuu doolu soto miŋ ye a loŋ ko, you know, niŋ a ko a be kirikiri la, i ye a expose. Jiba Kuloo batu baŋ? I ye Senegal je. I ye ɲiŋ miŋ soto Gambia, i meeta a ɲini la le de. Kendeke. Senegalel meeta lafi la ka Gambia invade juuna, pour ka Gambia penetrate. Foloo, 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 i ka wasu muŋ ne la ko i warata le. Bari, ŋa i saba domandiŋ, ŋa taa history kono. Gambia la dooyaa sababuta muŋ ne la? Suuɲaaroo. Thank you. Pour Gambia dooyaa. The Gambia was an elephant before and now turns to be a snake. Why? Because suuɲaaroo. Tubaabu kundaa, tubaaboo doolu bi jee ka suuɲaaroo ke le. Be pare, wo kaŋ, itolu maŋ naa a loŋ ko hani fo bii, niŋ a tara ko Mansa Soobee sotota, we can reclaim our country. Niŋ a tara Mansa Soobee sotota, n si n na bankoo claim noo le kotenke, anduŋ n be a soto la le. Bari itolu ka ɲina jee la le. Hey, Jiba Kuloo, tiles jiinoo niŋ a deteta i bala, i naata i bori noo la. Ko faroo. I ye tiles duŋ, i ye samata baalu duŋ. Ite bo, i be kele noo la ɲaadi le, i be bori noo la ɲaadi le. Next minute, i be moo la bankoo kaŋ miŋ diyaata i be a ke la. President Adama Barrow, i niŋ i la mansakundaa aniŋ NPP nkoolu. Ali a loŋ ko Gambiyankoolu be atolu le buloo kono, ɲiŋ wuccoo kono. Atolu le ɲanta Gambiyankoolu safe la. Dan, janniŋ ali be ɲina la Gambiyankoolu niŋ niyolu la, ali ka kartee le ɲiniŋ. Because Gambia bankoo ka taa ɲaamiŋ, ali a loŋ ko luŋ ne ka naa i be ali ɲininkaa la ali la baarankuwolu la. Duniyaa jaŋ ne mu fo yoomal kiyaama. Jiba Kuloo, ka moolu taki motoo la. Gambia police be a fo la a ye loo, a ye a taki motoo la. Jiilankoo, ɲiŋ maŋ ke foloo ti. Sénégalais muŋ naata naŋ ka moo taa ka a faa a la saloŋo kono. Wo keesoo ɲiŋ i ye a moyi le baŋ? Ko nte maŋ a moyi kotenke. Sénégalais naata i ye Haruna Jatta faa. Barafiliyaa kaŋ, nonsense yaa kamma. Président wo a ye a condemn le baŋ? Minister ka taa a fo ko i niŋ jooraŋolu le fintita. Rubber bullets. Traditional weapon nonsense. Wo bee keta jaŋ ne. Sénégalais ka Gambianolu la motoo seize Gambia kono jaŋ. Hani kise maŋ bo jaba to. Adama Barrow, fo a lafita ka ke moo le muŋ ne ti? Fo a lafita ka a fo moo le, saata baa be ke la cuy koŋ domolu taa ka yele ka siinoo. Moo muŋ ye a loŋ ko ite ko, ite be wolu le kanta la. I be wolu la life and properties, i be wolu le fenke la. Ɲinnu bi naa ka i be balafiriyaa ke kaŋ Gambia kono jaŋ. Adama Barrow be deeriŋ tek, i ko a ma mu muŋ ne? Aduŋ a be marariŋ moolu miŋ la, ɲiŋ moolu bee, i be miŋ la property buusi kaŋ, Gambiyankoolu lemu. Adama Barrow maŋ care about the Gambians. Let me make this point very clear. Niŋ a tara tooɲaa la, ate ye Gambianolu faale le. Tenduŋ ɲiŋ nonsense muŋ be ke kaŋ fo ɲiŋ na dandaŋolu la. Tenduŋ Adama Barrow be loo la le ka a je ko definitely ɲiŋ ɲanta ka stop le. But why Foni alone? Because of President Jammeh is from Foni? Wala nde be ɲiŋ nonsense be ke la moolu la. Jiilankoo, Senegalel be kulubaliyaa ke kaŋ jaŋ. And right now, i la intelligence be faariŋ Gambia kono jaŋ. Kana gete ɲinnu muŋ ka a fo damay jaay headphone, damay jaay. Most of them, they are i la intelligence. Moolu ye a loŋ ne. We know it. They take an apartment for them. We know it. So, i be a je la ko Adama Barrow maŋ naa Gambia ye. Because a ye kaliŋ muŋ to le. I ye a loŋ i ye muŋ ne ke? I taata i la moolu samba naŋ, minnu ye a loŋ ko i ko they are expert in weapon. I ye i dundi sipet, i be siiriŋ. Because President Jammeh la naa a be i diboo le to. Billahi wallahi tallahi, Yaya Jammeh ye a ɲaa tileŋ naŋ. Wo luŋ ne ali be a loŋ na ko londoo sotota le, a seediyaata.